Setekep. Seobot. Nyén Sanjaya. Makanya mah. Iya, cara bojog. Ladies and gentlemen dan para pemulung, inilah pemilihan jegég bagus dari Kabupaten Bangli. Yang cewek diwakili dari Kabupaten Gianyar, Kecamatan Ubud, I Wayan Sumendra. Ya, nih. Ada KTP, sana orang, ah. Gék Iki. Gék Iki. Dia lahir tahun 1998. Pasangan I Wayan Koper dan I Madé Rini. Oh ya. Maksudnya? Pas lu ini. Kami manyi kemu. Ternyata i bocil ini bisa nyeluk asik. Nyep, nah, di belakang, nah, banyonyo. Ayo. Gék Iki. Dengan kecantikannya dan kepintarannya, dia masuk di 10 besar, namun gagal di tiga besar karena kelaminnya meragukan. Senyum manis. Dia pernah membintangi iklan di Australia, yaitu bedak kutu anjing. Senyum manis. Tidak boleh menyalahkan MC. Dan pernah membintangi film di Jakarta, Festival Film Indonesia 2022, yaitu Suster Ngesot 3. Inilah jegég bagus Kabupaten Bangli dan Kabupaten Ubud, Sumendra Gék Iki. Berjalan, ai. Nada tekep, tenang, gé. Oyong limo. Dekekeh. Ah, jalan kanan. Coba lagi, coba, coba, sayang, stop dulu. Kanan. Batis. Batis, eh? Batis apa main suak nih? Hah? Bos, mani-mani ya ke pura, bos, kaos kaki, sayang. Nah. Boleh udah dekap Kenny, kan, terus. Ayo, sayang, joget yuk. Joget. Ayah salung. Naria. Langsung ayah, nggih. Naria sama tante ya. Ini tante, itu metodenya. Di siang nanya lab, nih. Ini ada nih, I Sumendro. Sanjaya. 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 Oyong nih, oyong. Bisa, Ikan? Bisa. Bisa. Kelas udah. Kelas 6. Ayo, ngayah, nak ngayah. Oh, baik gitu. Bisa, bisa, mereka. Oh, ikan cara cedil, no. Udah, bersenam. Ayo, ayo. Belum, cek, belum. Apa, sayang? Apa kampret? Taruh, sayang, taruh. Ambil HP-nya, sayang. Apa mah kepret, busan? Hah? Apa mah kepret? Hah? Mau sakit mah kepret apa tuh? Tebu mejemuhan? Ah, tebu mejemuhan? Ini apa, nah? Apinya, sayang. Oh. Semua ya, Sanjaya, tepuk tangan dong buat Sanjaya. Kang Haji. Sira malih. Terus. Ayo, sira jadi arsa atau layar terus petangi. Ayo, sayang. Ya. Yang mana kita gini lagi? Ayo, dapat tangan. Ah, itu caci. Ya. Bang, ini ada tabir, kayak sayang, sayang. Uling mai. Ija lakuané bon bibihné arak to, Gén. Ya rabies bibih tiang lima bisa. Kéngkén bé, karya. Né ada pengibing ben 50. Sing, cang sing nyak né ditu to. Né tukang tekek apa ngisiang, isiang nggih, Pak Pénggol nggih. Nggih, mitra tiang pidan nggih. Nggih, to panak né tukang ugal né, né cara dangap-dangap to. Ingat pidan mama ngempu. Méh, ya, Ibu. Karo kelih, pidan masih mai menyonyo. Eh. Lélé. Eh, jani kamu bekelih, pidan kan mama ngempu kamu. Jani kamu bekelih, kamu ngempu mama. Segera ya, jero mangku. Ayo yang di sana lagi yuk. Gongka, ayo maju. Gongka. Gongka. Nah, Pak Pecalang ambil ya Haji petas nih. Gong Haji ya. Gong Haji. Hai. Sira, sira, ayo mriki, mriki, Gong Haji, ayo. Hai, nah. Ayo, tiang terpurut mriko. Sané cén, mriki nah, sayang. Ané cén, main ayo. Main ayo. Main. Main. Eh, ayo, sayang. Main, main, Gus, main. Eh. Eh, oke, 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 eh. Nah. Semua saya. Ayo, sudah balik. Yang mana? Bentar. Eh, ini, ini, ya, saya. Oh, nih, nih, nih. Jadi kau udah jadi bodoh. Iya, gua anjingnya. Oh, jadi dua ngayah, nih. Nah, jadi dua ngayah. Ini apa nih kalau layang pekat? Bu Haji. Sudah sayangnya. Cocok ya. Cocok ya. Ini baju. Yeay, tepuk tangan dong buat Peggy Bench-nya. Iya, semua saya. Ayo. Angka lemah jadi ngigal. Nah, awan. Hah? Ayo. Swastiastu. Aduh, aku Haji dia laut. Ayo, laut. Haji. Nah, ada dua, ada dua. Ki, maki. Yang mana? Ini berdua. Ayo, sayang. Main. Sedikit, ah. Main. Sedikit, ah, sayang. Ayo, sayang. Napi, Gus Haji? Eh, ide lain. Oke. Ah, kamu nih buang aja nih. Masa kéné bené kuda kontak MiChat nih, mau kéto bené. Ih, lélé deh nenong nih, bensek deh nenong. Ah, atuh Aji gedang. Oh. Cén, ah, udah tiang apa balik, Ji? Aji, Pak Pengkol seluk. Oh. Bapak. pidan pamitra. Dua ningali Pak Pengkol. Aduh, ngoyong. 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 Aji. Kemudian nih. Kemudian. Mak, bapak buang. Ini orang boleh buang tuh. Yang mana orang boleh buang? Nyén. Sing tukang ugal nyén. Sugra Tiatu, Gus Aji. Gus Aji napi Gus Aji nika? Gus Aji saya kira. Oh, sugra tiang Gus Aji Lecir. Nih, nih nasi gebrong nih. Napi sayang, duh, ganteng gitu ganteng banget. Yé, kenapa kamu kenapa yé? Yé, cemburu dah kamu semua yé. Eh, Rai, mengingat masa lalu saja tukang kenal, Rai. Beli, beli. Kecupan yang dulu masih terasa loh. Aja. Beli Jodi. Beli Jodi. Inilah pacarmu datang, Ibu Yang Sumendro. Udah nak nyikir tuh, nak sayangnya. Aja, Beli Jodi. Kejang aku ini. Apa kabar, sayang? Hah? Maro tepuk tiang Beli Jodi, Bu. Belang ulung ngoyong, anu ngoyong, depang. Belang kenang nang abang kejang. Nah, pertama. Nih, manu ya. Nih. Celekop nih. Mula ningali kabar tuan. Beli Jodi. Kéwala jani suba ngigisan, sakit hati nengang sanilangan. Sekat ada Jodi di ngibur tiang. Tuh, kenang aja, Lele. Ah, itu ke kurap nenek no. Oh, beli sayang. Sepa no lagi duk kene nih no. Eh, Pak Pengkol berkat bana eduk kan gawang ah. Oh, gitu. Engkén ben laguné. GR kan kamu nenek. Eh. Cara rayu Jodi, aduh, cang jejeh dini cara rayu gitu banget. Eh. GR banget kamu ya. Tepuk tangan ya, Mas, pengiring sareng sami luar biasa. Jadi ngalih. Lu banjar man pengiring. Cang nyah, cang. Nih, pengiring ané paling keras menurut cang nih, Gus nih. Sukses tuh, sayang. Dari mana saking api? Sing tuh nih, nih, nih. Ané kejat, kejat, kejat pisan tuh. Aku sing yang ibing baru kediri cara toké bulé, anu ngaco-ngaco. Saya siapa namanya, sayang? Hah? Krisna. Dari mana? Oh, dari Suradan.